يريب خات خطيخا سأب خات مر سبوتيتين تسياتيو رخنين سوم مريف شمسو سين هو جاجف يناك شا Equidem nullum aliud consilium nisi mali vestri impediendi dineo. Caveto vero plebem dolentem, que subito patrem perdiderit, adquad arma capienda paratissima essit. Ile cie tanta beneficia dederat iamoxissus est. Et ciam vobis aut perfugium querre, aut morte timere necesse est. Vobis rustice ville sunt, quasiam vos gerre utile sint. Iltam sumra rashupti ilatim, litait belet ishi rabit igigi. Ishta sumra rashupti ilatim, litait belet nishi rabit igigi. Shat melesim uaman lavshat, zatnat imbi mikiam ukuspam. Shat melesim uamam lavshat, zatnat imbi mikiam ukuspam. Panolti, ni Diego iwan Ashkan ni nomachtihtika mexicanotlastoli. Wel nechpaktia inin tlastoli pampa wel kualtzin. Elteton hypnos amarpta, luon melademata netumos amphicutes, malagar kame faidimaguia, Hector epaison, protigilion enemoessan. Setjumst þá rökstóla, bróðir. Hvað hef ég gjört til að bera svo báa kvenhyrni? Það veit ég ekki, sko. Við bræður nú þann þroska að kvennefni myndu mök á oss leita, hví hefur oss orðið ágengt í þeim efnum? Ég veit það ekki. Hygg að ek viti betur en skinnhelu góð og guður sæmdu þann sið að ek skuli deyja einn og yfirgefinn. Tu hopo no kokin, tu hal na kaan, tu tibi tal u hopo, lail shopom, kaan kamik, u butsak, kak utial uchil, tuku yich yam kin. Mahan mamukan, orite subas, enissan sianus assolanausta. No asma arsaniat numu uwai udas. Siones, quid echu, walachten mazri. Anak kukurash, shar kishati, sharru rabu, Sharru Dannu, Shar Babilim, Shar Mat Shumeri u Akkadi, Shar Kibrati Erbetti. Anatsin iddinam k'ebima, Khamurapima, Isu ibbi, Tamkarum, Wakil Khamisten, Kiyam Ulammidhanni, Suma, Salasa Kurseyam, Anatsin Magir, Sakan Nakkim, Addimma Tuppasu, Nasiyakuma istu salas sanatim, eten ritsuma seyam ul inaddinam. Avund bishmaya. Shuklan khobain. Fate ansros. Esio enemesi, esticadio san mantovos, rigetoe tuageti, buta toa uragaresti, indiarai, keni esti enemesi. Vingir irmoshini, einie, susini a, sardurishe, argıştini. Argışti oğlu Sardur burada Tanrı İrmoşini için bir tapınak inşa ettirdi diyor. Gök Tanrım kovdasın, yer anamımay korgasın, yer jarılıp şöp bolsun,
Jeli jarlap süt bolsun.